Nuuk TV-miit ilanngutassiat aallartipput, tikilluaritsi. Kalaallit ilinniagaqartut USA-mut ilinniariartornissamut qinnuteqarnissaannik kaammattorneqarput. Danmark Amerikafondet aamma Fulbright-kommissionen ilinniariartorusuttunik pissarsiorluni ilitsersuiniarlunilu tamaaniippoq. Maria Mønsted, Danmark Amerikafondimeersoq, ukiuni sisamani kingullerni Nuummukartarpoq USA-milu ilinniarnissamut periarfissanik oqaluttuariartuutigaluni ilitsersuiartorluni. Taassuma kalaallit inuusuttut pingasut USA-mut aasaanerani pikkorissariartortissimavai USA-milu ilinniagaqarnermik misiliitillugit kulturiannillu paasisaqartillugit. Taakku akornanniippoq Eva Lucy Markussen Mølgaard. Aasaq sapaatip akunnerini sisamani Kansasimiippoq, sapaatillu akunnera Washington DC-miilluni. Taakaniinnitsinni avatangiisimmivagut, taavalu saniatigut soorlu misigisassarsiorneq. Assigiinngitsunut alakkaaqattaartarluta, saqqummiisoqartarluni. Taakaniinninni pissarsiarivara angalanermi kisimiilluni angalanissaq. Kisimiiqqinnaanngikkaluarpugut Europamiut 20-ugatta. Kisianni Kalaallit Nunaanninngaanniit visumimik pinnanniarnissaq, Danmarkimi visumimik interviewertinnissaq, USA-mullu aallarneq. Taakku pissarsiaqarfigaakka ilikkarfigalugillu. USA-mi ilinniagassamik toqqaanniarneq ajornaatsuinnaanngilaq. Amerikamiut ilinniariartoqqusisarput tassanilu ilitsersorneqarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Maria Mønstedip inuusuttut USA-mut ilinniariartorniartut ukiuni 20-ni kingullerni ilitsersortarsimavai. Soorliuna kalaallit USA-mukartissallugit pingaartoq. Grønland som selvstændig nation skal have folk, der kan spille i hele verden. Kalaallit Nunaanni inuiaat namminersortut nunarsuarmi sumiluunniit suleqataasinnaassapput. Amerikami universitetini ilinniarsinnaanermut uagut maannakkut aqqutissiuisartuuvugut, maanili Kalaallit Nunaanni allaffeqarnata. Taava uanga oqarpunga Danmarkimi ilisimasalittavut ilisimasatsinnik ukiuni hunnorujuni katersisimalluta taava kalaallit avitseqatigisariaqarpagut. USA-mut tunngasunut maani suliniarneq pitsaanerpaanngortinniarlugu suleqataasariaqarpugut. Danmark Amerikafondet kingullermik maaniimmat Eva Lucy Markussen Mølgaardip USA-mut ilinniariarnissani misilissallugu pileritsappaa. Aallarnissamilu tungaanut sunik tamanik ikiorneqartarpoq. Taama misiligami nunamut allamut ilinniariartornissaminut sapiukkunnaarpoq. Kandidatileruma semestererusukkama nunami allami. Imaassinnaavoq USA-mi imaluunniit allami. Sapiillinerulerpunga angalanissannut. Sapinnginnerulertutut misigaara nunami allami semestereriassaguma. Nammineq qinnuteqaasiornissaq, suliarinissaa, angalanissaq. Taanna sapiinnerulertutut misigivunga. Maria Mønstedip USA-mi universitetimut tasamanilu suliffimmi sungiusarnissamut periarfissat oqaluttuariniarlugit tamaaniippoq. Ilinniagassat, lekaatit USA-miisinnaanermullu periarfissat oqaluttuarisarpai. Piukkunnartunillu qinnuteqartoqarumaartoq neriuppoq. Jeg håber på at finde nogle gode studerende. Ilinniagalinnik pikkorissunik ima eqqarsaateqartunik siumugaqarumaarlunga neriuppunga. Pissanganangaarami periarfissaanersoq misissortariaqarpara, uanga ima ateqarpunga imaattunillu sammisaqarusullunga. Taava USA-mukaruma sulerisinnaavunga kiallu ikiorsinnaavaanga. Tivolip ukioq manna timersoqatigiinnit ingerlanneqartalernera iluatsilluaqaaq. Timersoqatigiiffiimmi taamaasillutik avitassaminnik pissarsipput. Timersoqatigiiffinnut ilaasortat Tivolimik ukioq manna ingerlatseqataasut 245.000 kroninik agguagassaminnik pissarsipput. Tassa ilaanni timersoqatigiiffiit tassa iluaqutigeqaagut aamma taanna siunertaagami. Aamma Tivoli tassami annertujaagami. Taamaakkamik suliassat annertujaarlutillu. Taava inuit arlalippassuit atorfissaqartitsillugit. Aamma imatut soorlu immaqa inuit nalinginnaasut sulisuugaluarpata tiimeeqqarlutillu. Taava aningaasarpassuit atorneqartussaagaluarput. Kisianni imatut ilioraatta qujanartumik klubbit ikiortigalugit assigiinngitsut nakkutigalugit taamatut ingerlammata. Taamaalillutik klubbit iluaqutigilluarpaat. Tassa imaappoq 245.000 klubbinut agguaanneqartussaapput taamaalilluni. Tivoleqarnerata nalaani siallertaraluartoq Tivolip ulluni amerlanerusuni ingerlanneqarnera ukioq manna iluatsilluarpoq. Tassa isumaga malillugu aap ajorusassaanngitsorujussuarmik angusaqarpugut. Naak sila siallertarluni anorersuartarluni tamakku assigiinngitsut aqqusaaraluarlutigit. Soorlu siorna aamma taamatupajaa ittugut. Kisianni iluatsitsinerugut ukioq manna ima ulluni arlalinni tivolertitsigatta. Tassa ullut qulingiluaasussaagaluartut ullut arfinillit iluatsippagut. Naak immaqa siallilaartaraluarluni immaqa inuit nuannarinnguatsiaqigamikku tivoli sialleraluartorluunniit tassa qujanartumik takkuttarput. Aasaanerani tivolertoqartarnissaa innuttaasut naatsorsuutigisalissavaat. Suu, tassa taanna siunertaavoq. Aamma una tivoli qanga ingerlanneqartuartartoq ukiassalernerani pisartoq. Taanna ajunngilaq. Aamma naleqquppoq taama isumaga malillugu. Kisianni taava una soorunami uagut eqqarsaatersuutigaarput aamma ataasiaannarnata tivolertitsisassasugut. Aamma una iluaqutiginnassagatsigu timersortarfissuit. Aamma soorunami tassa iluaqutaalissooq klubbit arlallit taamaalillutik aamma isertitsisoqatigisinnaалissavaat, ukiumut marloriarluta imaluunniit pingasoriarluta taamatut tivolertitsisinnaassagutta. Tassa una eqqarsaatigaarput massakkut aasarissinerani, tassa ima kiannerani, juuni juulimi taamatut tivolertitsisinnaassalluta. Aamma una saniatigut nipilersortoqartartitsinissarput, aamma taanna nuanneqigami, aamma misilikkusupparput soorunami sila kialaartumik imaluunniit nuannersumik aamma pisinnaassasoq. Nuussuup Atuarfia ukiunik 30-nngortorsiorpoq. Atuarfimmut kaffisoriarpugut ilinniartitsisullu ilaat ukiuni 28-ni tassani sulisimasoq naapillugu. Tassa ullaaq arfineq-pingasunut erfalatserpugut qamani anitsiartarfimmi. Taavalu inuuissiortoorluta kalaallisut qallunaat tuluttullu. Atuartut erinarsorrappat soorunami. Ippassarlilumi aamma pikinikooriaramik qilanaarlutik susoqarnissaanik qilanaaruteqarlutik atuariartukka aamma assorsuaq nuannerpoq. Ualeq angajoqqaanut atuartuusimasunut atuarfimmilu sulisimasunut kaffillerfiuvoq. Else Egede Lynge atuarfiup sananeqarneraniit 1985-imilu atoqqaartinneqarneraniit peqataasimavoq. Tassa siullermik taasinnaavara ukioq ataasiuqqullugu uagut maani Nuussuarmi blokkeq ataaseq atorlugu atuartut mikinerit aallartitippagut maani Nuussuup atuarfianut nooriaannanngorlugit. Taava taanna ukioq ataaseq tassa qaangiummat Nuussuup atuarfia manna naammassilermat atuarfik aallartittussanngormat tassa aallartippugut. Ullorlu taanna atualersitsiinnariarluta. Allatut ajornartumik atuartut angerlakaatittariaqarsimavagut. Ingit atuarfissat sumilluunniit imaqanngimmata immersoqqaartariaqaratsigit. Nuussuaq 1985-imi nutaaliaavoq. Nuussuaq inuttusiartortillugu atuartut amerliartorput. Per Rosing Nuussuup atuarfiani ukiuni 28-ni ilinniartitsisuusimavoq. Ukiut ingerlanerini ineriartorneq allanngoriartoqaaq malunnartupilussuuvoq ukiut 27 qaangiummata soorlu assersuutigalugu fjerde femte klassini atuartut 20 sinneqangaatsiarput. Aamma assinik takuneqarsinnaapput maani iikkannivinngapput. Taava taamanikkut taama amerlatigigaluarlutik massakkut naleqqiullugu eqqissisimanerujussuupput. Amerlanerpaat. Taavalu maani atuarfimmi amerlanerpaamik 1990, 91, 92-imi atuartut 800 missaanniipput. Massakkut 350 missaanniipput. Tassa amerlangaarmata tamarmik inissaqanngimmata ulloq marlunngorlugu avittarsimavarput. Ullaakkoortussat taavalu minnera ualikkoortussat. Atuartut ullorsiornissamut sungiusarsimasut nalliuttorsiornermut erinarsuusiorsimapput. Ilinniartitsisullu Per Rosingip meeqqanik inuusuttunillu sullisineq pingaartuusoraa. Ilikkarusuttut, ilikkarisunngitsullu tamarmik pinngitsoornaat atuartussaagamik. Taavalu taakkua sullineri. ilikkartikkusulernerilu tassa uanga sulininni inuuninni nuannarinerpaasara. Saanami portørit ullukkut sulinermi nalaani pujortartarunnaarput. Suleqataasut suleqatigalugit taama aalajangertoqarpoq. Tassa suleqatigiilluta isumassarsiareerpoq taanna, pingaartumik ittutta. Soorlu immaqa misigilluarutta tassami pujortarniarsaalaartugut, immaqa taanna aallarniutaasimassuugut. Portørit suliffiat qaammat una aallarnerfigalugu pujortarfiujunnaarpoq. Tassani sulisut ullaakkut arfineq-pingasuniit ualikkut sisamap tungaanut pujortartoqarneq ajorput. Taamaasiornerat portørit akornanni ajunngitsumik kinguneqarpoq. Tassa sunniuteqarpoq ajunngitsoq, isumanna uimmillu ajunngitsupilussuuvoq aamma iluaqaaq. Siornatigut pujortartorujussuugaluarpugut suliffitsinni massakkut. Ilikkariartorparput 8 timer pujortarniarsaarluta. Nuannersupilussuuvoq aamma peqqissiminanngilaq. Inunnik annaasinniartortatta peqqinnerulerlutik nammineerlutik malugisinnaavaat, napparsimasullu sullitaasa tamanna aamma malugisinnaassavaat. Ja, tassa siornatigut pujortarneq ila qasujanerusarput, soorlu ulapileriataaraangat malunnartoq, taava massakkut iluarneruvoq, ulapileriataarnerup kingorna pitsaaneroqaaq aamma ajunngilaq. Tassa soorunami malunniuteqassaaq ila soorlu pujortariaatsip iseraangat patientinit aallertarpugut. Taava soorunami tipiginnavianngilaq. Immaqa taanna iluaqutaassaqaaq. Portørit pujortartartortaat nalunaaquttap akunnerani pujortarlutik unikkallalaartarillaramik pujortagunnerusarput. Jafet Evaldsenilli ukiuni 23-ni portørisut sulisuusimasup suliffini pujortartarfiunngitsoq sungiutereerpaa. Aallaqqaammulli siulliit immaqa marluk. Kisianni massakkut naamik ilikkarparput. Portørit ilaat pujortartorujussuusimagaluarput tupali sulinermi nalaani unitsikkallalaarsinnaallugu nammineq takutereerlugu. Isumassarsiaq suliffeqarfinni allani atorneqalerumaartoq aamma neriuutigaat. Ajunngeqaaq tassa immitsinnut sammiuaannarata pujorsaatigisarparput taanna. Nuannersupilussuuvoq massakkut. Nuanneqaaq. Aamma peqqissiminanngilaq, aamma neriuppunga suliffeqarfiit allat taamaaliorsinnaassasoq. Ullukkut pujortaqqusinnginneq septembarip pingajuanni aallartinneqarpoq. Portørit katillugit 16-iupput allallu unnuarsiorneq ajortut pingasuullutik. Qooqqut Festival 500 sinnerlugit peqataaffigineqartoq iluatsilluarpoq. Peqataasut ilaat Sarfaq Ittummut ilaasuupput ilaallu namminneq umiatsiaminnik ilummukarlutik. Aaqqissuussaq imigassartorfiunngitsoq ilaqutariinnut kulturimillu nuannarisalinnut nuannisarfiulluarpoq. Illarpalaaq aliikkusersuisullu festivaliup eqqaani toqqit nappaatiterneqarsimapput inuppalaarluarlunilu. Mamartunik nereerusuttut Qooqqup nuannip umimmannik bøgerilianik allanillu mamarsaataasinnaasunik pisisinnaapput. Umiatsiat tikeqarput tikittullu tamarmik aaqqissuisunit Katuameersunit tikilluaqquneqarlutik. Qooqquni aliannaarsaarput silaqqinnerallu eqqorluarneqarsimammat seqinnisaarluavillutik. Aaqqissuussaq imigassartaqanngimmat ilaqutariit meerartallit iluarilluarpaat. Nuanneqaaq, aamma misigisartupinnaqaaq, asimiilluni inuit inussiarnerput. Suna taama nuannertutullusooq ippoq. Katuaq perngaamminik imigassartaqanngitsumik Asimilu illoqarfiup avataaniittumi aaqqissuussivoq. Qooqquni festivalertitsineq ilimagisamit ingerlalluarneruvoq. Sarfaq Ittup tikereerneraniit 500 missaani kisissimagaat kingulliit tusarpakka. Taava umiatsiat 100 missaani tikipput. Tupit 33. Inuppassuit. Sarfaq Ittummut ilaallutik festivaleqataajartortut amerlassusaat umiarsuaatillit iluarisimaarpaat. Naatsorsuutigivarput aamma imminut soorunami akilersinnaassasoq. Tassa akilersinnaasariaqarami sinersornermut sanilliuttariaqaratsigu aningaasatigut aamma ingerlanneqarnera. Sofie Ostermann ilaquttanilu ikinngutiminnut ilaallutik umiatsiamik ilummukarlutik ullup ilaannaa Qooqquniittut aaqqissuussanut assigiinngitsunut peqataapput. Tupersuarmiippugut, nuniappugut, kakillarnartarpugut, pisoriorlutalu. Aliikkutassanut akuuvugut. Qooqqut Festival maanna naavoq, allamilli imigassartaqanngitsumik aaqqissuussisoqassanerpa? Tassa ilimanarluinnarpoq taanna massakkut siullermeerluta misiliigatta silami iluatsitsillutalu, suleqatitsinni iluatsitsillutalu inuppassuit soqutigalugu maaniipput, taava nuannisartorujussuusoq takusinnaavarput, uagullu aamma nuannaralugu aaqqissorparput, taava tassa ilimagineqareersinnaalerpoq aappaagu aamma taamaalioqqissasugut. Sarfaq Ittuup sinerissami ingerlaarnerminut akornutaassanngippat taama aaqqissuussinermut peqataaqqikkusuppoq. Tassa ukioq manna misilitakkagut naapertorlugit ilimanarluinnarpoq aappaagu aamma aaqqissuussisinnaassasugut. Tassa imaakkami sinersortaat sinersortutut unitsittariaqassagami taamatut aaqqissuussagaangatta. Taanna nalilertuartariaqarparput akilersinnaanersoq taavalu aamma sineriammiittut aamma eqqornaveersaartussaavagut tassa sivikinnerpaamik tassa sineriammi ingerlanera unitsittariaqassagatsigu. Qooqqunilu festivalertunut peqataasut aaqqissuussaq nuannareqaat. Iluaqaaq ilaqutariinnut. Ilaqutariinniulluni iluarpoq. Taamaattoq akulikinnerusariaqaraluarput. Festivalertoqartillugu imigassartaqartuaannarsimavoq. Qooqqunili festivalertitsinermi imigassartaqanngimmat ilaqutariippassuit ussagarput. Toqqissisimanaqaaq, ila meerartagut taamatut aamma ingerlatikkatsigit siunissami soorunami tassami takussaanut ajorami taamaattut, ila taamaallaat imigassaqartuaannaavikkami. Imigassartaqartinnagu iluartorujussuuvoq, nuannisaaqaagut. Tassa imigassartaqanngitsumik aaqqissuussaaq taanna qanoq ippa? Torraasupilussuuvoq. Aamma ima ingerlatiinnaqqunaqaaq. Nuanneqaaq, nuannerneruarluni imigassartaqanngitsumik aaqqissuussinermut peqataalluni taamatut. Ja. Illit kissaatigaavit ukiut tamaasa ingerlanneqartarnissaa? Ukiut tamaasa kissaatiginaqaaq, torraqaaq aamma ilimagisinnaavara suli ilaqutariippassuit immaqa periarfissaqarnerulluarlutik peqataasinnaassasut. Nuannersorujussuuvoq, aamma pingaaruteqartorujussuulluni, assorsuaq nuannerpoq, tuppallernaqaaq taamatut ilaqutariinnut inuppassuillu. Peqataaffianni imigassartaqanngitsumik aaqqissuisoqarpoq. Anita Petersenip imigassartaqanngitsumik sapaatip akunneranut ataasiarluni qititsitsisartup imigassartaqanngitsumik festivalertitsineq torrageqaa. Imigassartaqanngitsumik aaqqissuisaratta arfininngornikkut. Taava qitii assigiinngitsut kalattuut. Misilittarpagut assigiinngitsut. Taava aamma nutaaq line dance aamma misilittallaaratsigu. Taanna line dance aallaavigalugu maannakkut maaniikkatta. Ullumi takutitsivugut. Taava immaqa aamma qitilaassagut taktiinnaq nassaarisinnaagutsigu. Nutaajugami taanna qitittaaseq. Nuannertorujussuugami inuillu nuannarisorujussuullugu. Kiakkernartorujussuuvoq. Festivalip saniatigut Qooqqut nunatarsua alianaarsaarfigineqarsinnaavoq. Pisuttuartaarpugut Kuummullu imertartut nuniaffissarsiulaallattaaraluaratta maani qanittumiittut mikisuuteqaratta, mikisuutigut ungasigilaaratsigu. Kisianni tupitta eqqaaniittaaginnarpugut restaurantimullu, cafémullu. Tamaasa angalaartaarparput tupersuarmullu una. Alutornaqaaq scenemullu alakkaallattaalluta erinarsortaartut nuannaveqaat. Alutornaqaaq taamatut ilaalluni. Aamma peqqissiminngilanga pakatsinangalu tullissaanut qilanaariulerpunga. Peqataasut imigassartaqanngitsumik amerlanerusunik aaqqissuussisoqartarnissaa kissaatigeqaat. Taamatut iliortarneq Usorisaratsigu tamakkununnga ilaasartut aamma ilaaffigalugit nuanneqaaq atuinngitsut ilagalugit. Aamma atorneqanngitsumik ilaatillugit pilersaarutit immaqa amerlanerusinnaagaluarpoq nuanneqaaq. Nuanneqaaq ilaqutariit taama amerlatigisut imigassartaqarfiunngitsumik aaqqissuussinermut peqataasut. Ukumi nipilersortut tusarnaakkasi qanoq ippat? Aliikkutaaqqat, Rigshospitalikkut. Ja. Maaliakkut ajugaapput. Ilaanni amerlanerusariaqarput. Imaattoq aamma neriuppunga aappaagumulluunniit piviusunngorumaartoq siunissamilu. Sumiikkaluaruniluunniit tassa nunatsinni taamatut aaqqissuisoqarnissaq tulluartorujussuuvoq. Qooqquni festivalertoqarmat Mongoliamiut nipilersuutit nutaaliaasut atorlugit nipilersoriaasiat tusarnaarneqarsinnaasut ilagaat. Nipilersoqatigiit Ainaaikkut Mongoliamiut erinarsuutaannik nipilersugaannillu nipilersortut tusarnaartunit nuannarineqaqaat. Erinarsortuata erinarsoriaasini Mongoliap ilaanni ilikkarsimavaa. 我从蒙古国的老师。 Mongoliap avinngarusimasortaaneersumik ilinniartitsisoqarama taama ilinniartikkaminga. Nipilersoqatigiit 2009-mi ataatsimuulerput nipilersuutillu nutaaliaasut atorlugit Mongoliamiut nipilersoriaasiannik atuisaleriartorlutik. 这个是很自然的事情，因为 Nammineq taamaalerpoq. Ilagut nipilersoriaasitsinnik nipilersortareerput. Allallu nutaalianerusunik nipilersoriaaseqarlutik. Taamaammat nipilersoraangatta taamannak nipeqartarpoq. 有一些人之前都做各种不同风格的摇滚乐。 Kinamiut nipilersugaannik tusarnaartitsinerup saniatigut festivaleqataasut allanik aamma aliikkutassaqartinneqarput. Juuna Maalialu qitigissanik nipilersortut nuannarineqarluarput. Taarsimmat nipilersortunut tusarnaartunullu nillerpallaalerpoq. Nillertinnerali Kinamiunut ajornartorsiutaanngilaq. 可以，很舒服。 Maaniilluni nuanneqaaq, aammaliuna erinarsorluni nuannersoq. Amerlanersagut Kinap avannarpasinnerusortaani aamma issittartumeersuupput. Taamaammat manna imatut nillerpallaarsorinngilarput. Passertuata aamma aatsaat nunatsinniittup nunarput nuannarilluarpaa. 特别好，是一个特别特别漂亮的。 Aatsaat tamaaniippunga nuannareqaaralu. Nunarsi kusanaqaaq qamunalu erngerlugu pigileruminarluni. Periarfissaqassagutta pinngitsoorata tamaangaqqissaagut. Nuuk TV-miit aallakaatitsinerput naanialerparput. Qooqqut Festivalimullu atatillugu Sarfaq Ittummi Qooqqunilu assilisatsinnik naggasissavarput. Ilaatigut Sermersuup nalaatigut Seqernup nuilernera Qooqqunilu qiimaqisumik Juuna Maalialu appisimaartut naggasiutigissavarput. Nuuk TV-mit nutaarsiassat Facebookikkut malinnaaffigisinnaavatit, qupperneq Nuuk TV aqqutigalugu.